maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv ga'naaiv oc. Zoux hnyouv hlo joux waac yie mangc mbuo mienh naaic gorngv zoux hnyouv hlo, mbuo gorngv da'haiz mv nangc ndongc haaix wuov, haiz mengh ndongc haaix oc, hnyouv hlo. Janx nor gorngv greedy oc, greedy. Mbuo mienh nor gorngv hnyouv hlo nor, mbuo zuqc gorngv jienv mauv ga'naaiv, gorngv mauv ga'naaiv nor, mbuo gorngv mv nangc mengh baeqc. Maiv haaix dauh haih hnyouv hlo oc. Hnyouv hlo mbuo yaac mangc mv buatc. Mv baac ih hnoi gorngv taux hnyouv hlo se gorngv taux Yesu zorqv yietc dauh butv-zoih mienh daaih zoux nyungc zeiv beiv taux mbuo. Mv baac yie ih hnoi gorngv butv-zoih mienh se mv zeiz dauh dauh butv-zoih mienh hnangv dauh. Butv-zoih mienh mv baac maaih deix naaic ninh nduov hnyouv longx nyei, hnyouv jangv nyei. Mienh jomc mienh ninh haih nzie, dauh ninh haih tengx. Korv-lienh mienh, dongh ninh longx mv nyanc mv nzengc nyei ziangh hoc wuov deix wuov, ninh yaac bun ganh dauh nyei. Mv baac gorngv taux mv dauh butv-zoih mienh gorngv eix leiz se gorngv taux, mbuo gorngv taux butv-zoih mienh nziepv mienh maah oc, mbuo gorngv taux hnangv nor. Dangh mbuo gorngv jienv mbuo mangc jienv mangc gaax. Yiem ninh wuov Lugaa Sou 12 zaang da'3 ninh gorngv taux gorngv, yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh daaih gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah, tov meih mbuox nyei gorx zorqv bun yie buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu gorngv mbuox nyei youz aac, haaix dauh orn yie daaih zoux bun zorng mienh, tengx meih bun mbuo jaa-dingh. Yesu gorngv waac-beiv mbuox ninh mbuo, mbuox mienh, mbuo mangc yiem ga'ndiev, mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor gorngv oc. Yiem Lugaa Sou 12 zaang 15 wuov, mbuo daux gaux dangh ndaangc oc, daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo dangh njiec mbuo, mbuo tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv gengh tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi gengh benx longx haic nyei kuv hnoi, benx lungh ndiev maanc fingx mienh yiem meih nza'hmien buoqc zaangc meih, ceng meih. Ih hnoi mbuo meih sienx jiu-baang yietc zungv daaih taux meih nza'hmien juangc geh naaiv jangx dorh nzung. Ziouv yaac bun dorh nzung maaih sing-qiex baaux nzung, gorngv taux yie mbuo seix zaangc, yie mbuo mauv duqv daaih nyei nduov nyungc-nyungc yie mbuo mv haih dorh mingh. Baamh gen nyei ga'naaiv se guei baamh gen, yiem tin-dorngh ga'naaiv se guei tin-dorngh. Mv baac yie mbuo yiem baamh gen yie mbuo lorz nyanc lorz hopv, yie mbuo yaac zuqc fu-sux meih. Hnangv naaiv laengz zingh haic, ih hnoi mbuo tov Ziouv dorh yie mbuo mangc mv deix Ging-Sou. Yie se mbienv lorz buatc daaih juangc jienv bun jiu-baang ceix jienv taan, bun mbuo ganh ceix jienv hoqc taux hiuv duqv taux mangc Ging-Sou hnangv. Weic zuqc yie ganh yaac mv zeiz cong-mengh mienh, yaac mv haih porv duqv mengh ndongc haaix. Dangh mbuo ganh mangc Ging-Sou bun dauh dauh haih bieqc hnyouv deix Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh ih hnoi maaih hnyouv juangc jienv muangx mv deix Ging-Sou mienh, yaac dorh yie mbuo, dorh yie gorngv nyei Ging-Sou nyungc-nyungc porv duqv mengh. Laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv yie mbuo. Aamen. Mbuo mangc mbuo 12 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv-zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo oix zuqc zoux zuqc nyanc nyei, mv baac mbuo yaac oix zuqc lorz qangx fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo hnamv daaih mbuo, mbuo mv zeiz yietc liuz yiem norm baamh gen orqc, longc mbuo mv deix ga'naaiv. Mv zeiz yietc liuz yiem baamh gen nyanc mbuo mv deix wuov lai-hnaangx lorqc, haaix ziouc yuoqc dangh gorngv taux mangc taux butv-zoih mienh nyei jauv orqc. Wuov yiem wuov Lomaa Sou gorngv taux, mbuo mangc gaax hnangv nor gorngv, gorngv taux mauv, mauv nyei ga'naaiv orqc. Lomaa da'7 zaang da'7 taux da'8. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Leiz-latc ganh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Mv baac se gorngv maiv zeiz weic leiz-latc, yie maiv hiuv duqv haaix nyungc benx zuiz. Se gorngv leiz-latc maiv gorngv maiv dungx mauv ga'naaiv, yie ziouc maiv hiuv duqv mauv ga'naaiv hnangv haaix nor. Zuiz bangc leiz-latc zoux gorn lorz qangx bun yie mauv naaiv mauv wuov. Hiuv duqv fai? Mauv zinh, mauv nyaanh, mauv jiex ndaangc. Ih zanc gorngv mauv se dongh wuov, mv zeiz gorngv mbuo, dongh mbuo zoux daaih horpc zuqc gaux mbuo nyanc nyei, mv zeiz dongh naaic, mv baac mbuo aengx mauv jiex mingh wuov nyungc wuov. Gauh camv oc. Haaix jauv ndorm zuqc naaic gorngv taux mbuo duqv 1000 mbuo longc 10000, duqv 10000 nor longc mbu'ziex. Camv gorngv maiv haih gaux, maiv haih buangv hnyouv, baamh mienh maiv hnyouv lorz duqv gaux buangv mienh hnyouv lorqc. Mbuo loz-hnoi maaih joux waac gorngv, lungh hlo ndau hlo naaic mv longc mbuo baamh mienh hnyouv hlo. Mbuo baamh ziangh gorngv baamh mienh hnyouv hlo mauv ga'naaiv oc. Gengh hnyouv hlo haic, mbuo duqv haaix camv yaac mv gaux. Mbuo buatc nyei fai ih zanc lungh ndiev naaiv mbuo buatc baeqc fingx yaac nzaeng, baeqc fingx yaac nzaeng ndau, nzaeng ndeic-nqenx. Hungh diex hungh jaa norm guoqv yaac oix nzaeng. Mbuo buatc ih zanc ninh mbuo nzaeng, Russia oix nzaeng Ukraine benx ninh mbuo nyei. Janx-Kaeqv oix zorqv Taiwan benx ninh mbuo nyei, oix nzaeng South China Sea, hnangv norm dorngx benx jiem benx yaanh benx maaih zinh zoih ninh mbuo nzaeng. South China Sea ga'ndiev maaih youh camv ninh mbuo nzaeng, wuov naaic nzaeng naaic. Mbuo mangc ih zanc naaiv mbuo gengh nzaeng, ziex youh nzaeng camv gorx, maaih fiuv nzaeng nyei jauv, zoux nzaeng butv zoih nyei jauv. Mbuo yaac buatc ih zanc mbuo nyei siang-hungh diex faaux daaih, ninh oix nzaeng gorngv ninh oix zorqv Panama Canal. Mbuo yaac buatc ninh aengx nzaeng naaic. Ninh gorngv weic zuqc naaic zinh ndaangc naaic ninh mbuo caux jienv wetv daaih, ih zanc wuov Jimmy Carter geu bun Janx-Kaeqv gunv mingh. Ih zanc mbuo dauh hungh faaux daaih ninh mangc duqv go ninh buatc hnangv naaic zoux naaic mv horpc. Weic zuqc naaic koi, ninh mbuo koi tong diuc jauv nzangv bieqc nzangv jiex ninh guon jienv oc. Liuz ih zanc naaiv mbuo America naaic zoux tor za'eix jiex naaic ninh mbuo cuotv nzou camv gorx. Nzormc gorngv hnangv naaic mv horpc, ninh zuqc zorqv nzuonx. Yaac manc manc ninh mbuo gorngv nziex zungv haih mborqv jaax laeh naaic norm dorngx naaic. Liuz buatc mbuo nyei hungh diex aengx gorngv taux ninh oix nzaeng, mbuo longc Greenland, Greenland naaic ga'ndiev maaih youh. Mv baac Greenland naaic ih zanc benx Denmark control jienv naaic. Aengx nzaeng mbuo mangc gaax mienh hnyouv hlo. Mienh gengh lungh hlo ndau hlo gengh mv ndongc mbuo baamh mienh hnyouv hlo. Ninh mbuo aengx oix nzaeng hlaax, nzaeng guaix hlaax maaih gorngv yie yiem ndaangc, yie gorngv yiem ndaangc buatc nyei aqv. Mv baac mv haiz ninh mbuo nzaeng mba'hnoi oc, mba'hnoi ba'laqc jorm zuqc nzaeng, mv haih mingh yiem duqv. Yaac mv buatc ninh mbuo nzaeng hleix, hleix naaic camv gorngv mv zuqc nzaeng oc, mv longx longx. Mv nzaeng naaic hnangv jiex mingh dingh ninh mbuo nzaeng benx zinh benx nyaanh ninh mbuo nzaeng ndengc. Mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh zanc gengh hnyouv hlo haic, mienh muoz-doic. Gorngv taux hnyouv hlo jauv oc. Mbuo mangc Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc, mbuo mangc gaax hnangv nor. Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix mienh leih sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc hnangv, zuqc nzauh camv hnangv nzuqc baav jienv mba'nziu nor. Ninh mbuo hnyouv hlo mienh aah, ninh za'gengh hnangv nor, bueix yaac mv njormh oc. Buatc dauh duqv gauh camv deix, ninh mbuo yaac hnyouv mv longx, yie oix gauh camv meih. Buatc meih haaix ndau maaih ndau benx longc benx hnyouv, yie oix duqv, yie oix caangv oix nzaeng. Ih zanc mbuo baamh mienh hnyouv hlo, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv dungx zoux hnyouv hlo, nzunc baav hnyouv hlo hoic zuqc ganh. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh naaic mv fungc butv zoih, yie mv gorngv naaic oc. Butv duqv zoih nyei lorqc. Mbuo mangc maaih butv zoih mienh camv gorx. Ih zanc mbuo zorqv food bank naaic, mbuo gorngv naaic haaix dauh bun mbuo? Naaic hungh jaa gauh daaih bun mbuo fai? Dongh mv deix butv zoih nyei mienh, ninh mbuo zoux ndeic maaih lingh ndeic jangv, ninh mbuo fungx ninh ga'naaiv bieqc daaih bun mbuo baeqc fingx haaix dauh jomc mingh zorqv nyanc duqv. Dongh naaiv nyungc butv zoih Tin-Hungh ceix fuqv. Mv duqv hnangv dangh mbuo mangc nyei gorngv nyungc-nyungc siou daaih weic yie ganh. Hnangv jai nor, biaa biaa daaih, haaix nyungc biaa daaih hnangv oc. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv jiex mbuox mbuo, jai naaic mbuo buatc ninh mbuonx lorz ga'naaiv nyanc nyungc-nyungc biaa daaih hnangv. Mbuo zuqc zoux deix dungz. Yie gorngv taux, yie gorngv camv nzunc, zoux dungz giuc deix mingh ndaangc. Biaa deix daaih zuqc giuc deix mingh, dungz lorz nyanc giuc mingh ndaangc, mbuo jai lorz nyanc biaa daaih. Mbuo zuqc maaih deix dungz maengc, duqv kungx zoux jai maengc, haaix nyungc biaa daaih biaa daaih hnangv. Mbuo zuqc zoux hnangv gorngv nor, maaih mienh guai, maaih cong-mengh, maaih banh zeic, zornc duqv jiem nyaanh camv. Mbuo nyanc mv nzengc. Haaix dauh mienh jomc mienh fai mbuo tengx deix bun deix ninh mbuo nyanc, dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh ceix fuqv. Mv baac hnangv nor nyungc, yie gorngv nyungc mienh njapv nor, hitv dangh mbuo buatc lorqc. Mbuo mangc 16 oc. Gorngv jienv zanc 15 mingh taux 21, mbuo mangc jienv gorngv mv hnangv nor gorngv naaiv mbaih daaih gorngv mengh baeqc oc. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Zorqv yietc dauh butv zoih mienh benx wuov zoux liangx zoux ndeic butv zoih oc nyei mienh. Mbuo mangc borqv jienv naaiv i kang. 17, naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei, yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Mangc gaax camv gorx, maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Mbuo hnangv nor butv zoih mienh, an jienv gaengh klau youc nza'heix, duih mbiungc liemh, opv zuqc waaic, youc nza'heix janx-zaqc nimc, youc nzauh heix mienh nyei saeng-kuv nyanc, an jienv klau maiv dorngx dapv. Butv zoih maaih ga'naaiv camv mv baac mv duqv baengh orn, mv duqv njien-youh. Ziex nyungc kuonx hnyouv seix zaangc, zeiz bueix mv njormh oc. Mbuo mangc gaax Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang 12, mangc gaax joux waac nor gorngv, Laauh luic nyei gong-mienh, maiv gunv ninh duqv nyanc camv fai zoqc, ninh bueix m'njormh kuv nyei. Mv baac butv-zoih mienh maaih ga'naaiv camv ziouc bun ninh bueix maiv njormh. Mbuo maaic gong nyei mienh, gorngv taux mbuo maaic gong taux mienh zoux ndeic bietv hnangv duonx nyanc mienh aac, mbuo lungh hnoi mbuo lungh ndorm mbuo zorqv hnaangx beu jienv mingh nyanc, hitv deix zoux taux la'aan mbuo nyanc liuz nzuonx daaih, dangh zoux lungh hnoi nyanc liuz mbuo bueix mi'aqv. Mv gunv bieqc ziouv, mbuo nyei ziouv maaih ga'naaiv nyanc kuv deix mv kuv deix mbuo nyanc liuz mbuo mbaengx orn nyei bueix njormh, njang hnoi mbuo sin daaih beu jienv haaix mingh zoux gong, bueix duqv njormh maiv hnyouv nzauh. Butv-zoih mienh hnangv nor. Ih hnoi naaiv gorngv taux butv-zoih mienh hnangv. Mbuo naaiv mbuo mv butv-zoih naaic, mbuo mv duqv caux fiem daaih naaiv oc. Mbuo lungh hnoi maaih joux waac gorngv, butv-zoih naaic, butv-zoih mienh naaiv heuc butv-zoih mbuov. Butv-zoih ninh mbuov mi'aqv oc. Hnangv zanc hnangv beiv taux Donald Trump mbuo nyungc naaic gengh butv-zoih nyungc hnangv nor. Gengh maaih nouh gauv, maaih nouh beiz, maaih lingh ndeic longx, maaih zinh nyaanh camv gorx ndui. Naaiv gorngv taux butv-zoih mbuov nyei mienh. Mv baac mienh jomc ni, mienh jomc nor maeng mi'aqv. Gorngv mienh jomc mienh gorngv maeng da'lov naaic jomc taux lomh maeng ndiev aqv. Mbuo mienh naaiv maaih eix leiz gorngv maaih diuc yaauc nyei, yaac kuh muangx deix nyei oc. Butv-zoih nor mbuov, maaih mienh jomc nor maeng, jomc taux lomh maeng ndiev. Hnangv naaic mbuo mangc mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv mbuo buatc butv-zoih mienh mbuo gorngv buatc njien-youh haic. Zeiz nyei lorqc, njien-youh lorqc, mbuo yiem seix zaangc naaic deix ga'naaiv yietc zungv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei longc ga'naaiv. Mv deix ga'naaiv naaic mv zeiz yiem tin-dorngh daaih. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh gorngv, Ziouv, tov ceix fuqv bun yie. Tin-Hungh ceix fuqv, ceix fuqv baamh gen nyei ga'naaiv. Ninh mv ceix fuqv tin-dorngh nyei buonc bun mbuo. Tin-dorngh nyei buonc naaic mbuo longc mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv jangx gorngv nor, meih nyanc mv nzengc maaih maaih naaic, meih tengx Tin-Hungh bun deix wuov jomc nyei dangh donx nyei mienh. Hnangv gorngv meih hnangv naaiv zoux, meih zoux gong fu-sux Tin-Hungh, meih zoux meih buonc, meih aengx tengx meih maaih zinh maaih nyaanh, meih nyanc mv nzengc, aengx bun deix mienh jomc mienh fai doh naanc mienh ceix mbuo nyanc, meih taux tin-dorngh meih duqv sung gouv. Tin-Hungh jaauv meih, weic zuqc meih tengx Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong. Meih tengx Tin-Hungh uix Tin-Hungh nyei naamh nyouz, sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx, fai doh naanc mienh qiemx zuqc meih wuov. Gorngv mbuo maaih camv zengc, mbuo mv duqv siou jienv, nyungc-nyungc siou jienv weic mbuo ganh hnangv. Mbuo ih zanc yie buatc mbuo jiu-baang maaih mienh zoux camv gormx mv deix jauv naaiv oc. Tengx mienh, korv-lienh mienh, nzie mienh, mienh jomc mienh mv maaih nyanc lorz taux, buatc mienh yietc zungv tengx jienv. Mbuo jangx zuqc mbuo maaih mienh fungx nyaanh nzuonx wuov ngaanc zoux ziex nyungc. Naaiv gengh zien kuv wuov Tin-Hungh naamh nyouz mienh hnangv naaiv zoux oc. 18, ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh laaic gorngv ninh maaih camv haic oc, maaih camv butv-zoih njien-youh haic, hnangv nor zoux jienv dapv jienv njien-youh aqv. Njien-youh aqv, mv zuqc zoux hnyouv aqv. Mangc borqv mv kang oc. Mangc gaax ninh, ninh hnangv nor gorngv, Yie aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv nyungc butv-zoih mienh naaic, ninh yiem seix zaangc naaic, ninh gengh ninh hnamv yaac hnamv zinh nyaanh. Ninh nungx m'zing yaac hnamv zinh nyaanh, bueix njiec hnamv zinh, yie haiz banh zinh nyaanh lorz camv-camv nyei zoux weic baamh gen. Mv baac tin-dorngh nyei buonc naaic ninh mv lorz. Ninh ziangh hoc ninh mv guangc fu-sux Tin-Hungh. Ninh mv fu-sux Tin-Hungh, kungx zorqv baamh gen ga'naaiv daaih lorz daaih camv nyei ndui jienv bun ninh buangv hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuo mienh mv haih buangv hnyouv lorqc, maaih duqv mbu'ziex mv buangv hnyouv lorqc. Ndui-ndui ndau yaac mv buangv hnyouv, hnyouv naaic mv kuh yiem. Gorngv meih mauv nor, gorngv meih mauv mienh wuov, mauv ga'naaiv mienh, hnyouv hlo mienh nor, ninh mv haih buangv hnyouv. Yiem naaiv Matv^taai Sou nduov 19 zaang 23 naaiv, mbuo mangc gaax nduov, Yesu hnangv nor gorngv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, butv-zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo mangc gaax aqv, weic zuqc ninh yiem baamh gen naaic ninh kungx lorz nyungc-nyungc weic ninh ganh nzengc, ninh mv maaih yietc nyungc yiem tin-dorngh. Taux tin-dorngh njang sin sliv nyei. Mbuo jangx duqv butv-zoih mbuov caux Naa^saa^letv. Naa^saa^letv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc butv faang butv laaix nyei, butv-zoih mbuov maaih zinh nyaanh camv gorx faam donx nyanc hopv diuv. Naa^saa^letv mingh ninh hangx diuh ndiev zuov hnangv meih ndortv nyanc, ninh zungv orv mbungv nyanc, ninh zungv mv zoi bun Naa^saa^letv zoi bun juv. Mv baac nqa'haav domh nzoih daic mingh yiem tin-dorngh hnangv nor. Naa^saa^letv caux Apc^laa^ham yiem gu'nguaaic tin-dorngh, zoih mbuov yiem ga'ndiev deic nyuoqc. Mbuo buatc hnangv nor ndongc haaix kouv oc. Mbuo yiem maiv gamh gen, baamh gen naaiv mbuo zuqc ginv. Butv zoih naaiv mbuo yaac maaih ziex dangv ziex hoc. Mienh gorngv mienh maaih ziex dangv mbuox maaih ziex horngh. Mbuo maaih ziex dangv ziex hoc butv zoih mienh. Maaih nyungc butv zoih mienh longx nyei. Mbuo mv duqv gorngv laaic diuh gorngv mbuo nqemh gorngv mbuo butv zoih. Yie mv zeiz hnangv naaic gorngv, mv baac yie gorngv butv zoih mv baac zuqc hnyouv jangv deix. Gorngv mbuo maaih nyanc beuv liuz mbuo maaih zengc nor, mbuo bun duqv mienh tov mbuo tengx duqv nyei. Gorngv taux hnangv nor, hnangv nor mbuo se maaih yiem tin-dorngh nyei buonc. 24, Yesu gorngv, Yie aengx gorngv nzunc, lorh torh cunx jiex sin-mbiuc se gauh hungh hec butv zoih mienh bieqc Tin-Hungh guoqv. Naaiv yie jangx zuqc yie gorngv liuz lauh haic. Ih hnoi yie aengx dorh deix daaih zorpc jienv naaiv gorngv. Weic zuqc hnangv nor mbuo buatc lorh torh naaic, mbuo haaix dauh mbuo hiuv nyei oc. Mbuo dauh dauh yiem naaiv deic-bung mienh naaic, mbuo buatc jiex lorh torh nyei. Lorh torh naaic hlo hlang gauh lorqc. Mbuo hnamv daaih maiv naaic ninh mv cunx jiex lorqc, mv baac ninh gorngv waac-beiv oc. Lorh torh naaic zorqv cunx jiex sim nyei mbiuc naaic, mbuo nor cunx jiex mbuo longc suiz zuqc ngaatc ngaatc ndorn nyei hei zuqc. Lorh torh hnangv naaic jiex mv baac Yesu beiv bun ninh muangx. Butv zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv naaic gauh aqc jiex. Mv dauh lorh mbuo zungv buatc aqc, mv baac butv zoih mienh aengx gauh aqc. Mv baac se mv zeiz gorngv dongh wuov butv zoih daaih njiapv nyei, mv zeiz oc. Yie mangc gaax 20. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aac, ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liuz meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Meih siou camv ndui-ndui nyei, naaiv nzunc benx haaix dauh nyei? Mbuo haaix dauh? Yiem nyungc deic-bung mbuo hiuv duqv butv zoih mienh aac, nduqc maaih dorn maaih jueiv nor, nduqc paaiv deix bun nduqc dorn jueiv. Mv baac mv maaih dorn maaih jueiv mienh, mienh goux mienh, mingh goux ninh liuc leiz zouv hnaangx uix ninh tengx ninh nzaaux biauv ceix zoux, ninh bun deix oc, mv baac ninh mv bun nzengc. Maaih deix ninh sai biauv bun, maaih deix ninh bun nyaanh. Mv baac mv dauh butv zoih mienh ninh oix benx haaix dauh nyei? Ninh siou daaih ninh ganh longc wuov, dongh meih camv ndui jienv, meih maaih nyei meih yaac mv tengx haaix dauh, yaac mv korv-lienh haaix dauh, mv buatc haaix dauh nyungc-nyungc buatc meih ganh duqv longx, douh ganh duqv longx hnangv. Nyanc mv nzengc meih yaac mv bun mienh, meih guangc meih laengz guangc. Laengz guangc naaiv baamh gen weic zuqc meih daic meih dorh mv mingh oc. Norm nzunc naaiv benx haaix dauh nyei? Tin-Hungh gorngv ih muonz meih daic aqv. Duqv meih mangc hnamv gaax zuqc mbuo haaix dauh. Hnangv mbuo nor, mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh? Yie caux yietc njiec gorngv nziaauc, yietc njiec mv nyei nauv hnoi. Caux yietc njiec gorngv nziaauc, ninh siou nyaanh, ninh gorngv meih siou nyaanh camv daaih, cingx gorngv siou daaih bun guaax fun nor, yaac longx nyei oc. Maaih guaax fun bun guaax fun, mv maaih guaax fun bun janx, yaac duqv bun hungh jaa duqv. Mv baac yie naaic yie mv maaih nyaanh. Yie gorngv taux mbuo mienh muoz-doic, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh nyei mbienc nyei, longc hnyouv siang-sie duqv nyei. Mv baac hnangv yie naaiv yietc liuz niouv loz-cie, ndongc mbuo dorh i buo dauh fu'jueiv cunv. Norm norm waaic waaic ziangx wuov norm waaic, norm waaic ziangx meih zoqc zoqc norm mv duqv wuov norm waaic, ndongc mbuo dorh fu'jueiv cunv gaax. Mbuo mienh jomc mienh hnangv nor kouv gau. Mv baac butv zoih mienh nor longc maaiz siang-cie, siang-cie gauh siang jiex yaauc jiex maaiz ziex norm ziex norm. Butv zoih mienh oix longc mbienc nyei lorqc. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax mv deix jauv mv deix waac naaiv njaaux mbuo hnangv nor. Yiem naaiv mingh mbuo mienh muoz-doic se gorngv hoz hingv mbuo gengh butv benx taux butv zoih mbuov nor, mbuo zuqc jangx deix Ging-Sou. Mv benx butv zoih mbuov nor mv gaengh zuqc jangx lorqc. Mv baac gorngv benx taux butv zoih mbuov nor zuqc jangx, jangx taux deix Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo mangc gaax wuov, Gorngv Seix Zaangc Sou 6 zaang 2 wuov hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh bun haaix dauh mienh butv zoih benx nyei, maaih mienh taaih nyei, bun dongh ninh nyei hnyouv oix longc nyei, maiv caa haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh njien-youh nyei longx. Mv gamh nziex fai? Tin-Hungh mv bun ninh njien-youh nyei longx. Maaih ganh dauh mienh duqv longx. Naaiv se kungx-morngh za'gengh hienv haic nyei sic. Naaiv ninh mbuo soqv nangv daaih zien-zien mbuo gorngv hiuang hienv nyei sic oc. Mbuo zuqc maaih hiuang, zuqc maaih hiuang hienv se gorngv ninh mbuo haih bieqc hnyouv, mv zeiz bun gorngv hienv haic nyei sic nor maaih deix mbuo mv nangc bieqc hnyouv. Benx hiuang hienv nyei sic. Maaih ziex nyungc sic daaih nyauv mbuo. Mbuo yaac hnamv taux mbuo buatc ninh wuov gorngv dongh nyungc mienh naaiv ninh butv zoih daaih hnyouv mv zingx, gorngv taux hnyouv mv zingx, pienx mienh, zoux liangx zoux ndeic, cingv gong yaac mv koi gong-zinh mienh, zoux bun ninh mbuo zoux gong mienh wuom-mueic liouc nyiemv. Yiem naaiv seix zaangc za'gengh mbuo gengh hnamv taux baengh fim nyei jauv naaic, laangh fim nyei jauv naaic za'gengh oix zuqc longc, zuqc baengh fim. Yie cingv meih zoux gong naaic, yie hnoi bun meih ziex, yie gengh zuqc koi gaux bun meih duqv, weic zuqc yie douh meih qaqv, meih douh yie naqv, meih douh naqv, yie daaih bun meih, bun horpc bun meih, mv duqv pienx. Oix zuqc hnangv nor. Mbuo mangc naaiv, mbuo mangc gaax. Ninh gorngv maiv duqv baengh orn nyei longc nyungc hnangv nor, mienh muoz-doic. Weic zuqc ziex nyungc naaic ninh yietc norm hnangv mbuo gorngv nor, longx nyei caux ciouv nyei yietc nyungc ninh dapv zunv yietc norm dorngx nzengc bun mbuo. Mv baac mbuo mv duqv haaix nyungc youz longc, mbuo mv haih ginv. Yie naaic mbuo daaih zuqc longc nzengc aqv. Meih zorqv norm mbuoqc nor, meih zuqc hnengx nzengc aqv. Naaiv haaix nyungc yie naaic meih zuqc hnengx aqv. Nyaanh yaac hnengx, jiem yaac hnengx, la'fapv yaac hnengx, zuqc hnengx aqv. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo. Mv baac ninh gorngv ninh meih buangv hnyouv dongh meih mauv, yie bun meih lorqc. Mv baac bun meih mv mbienv youh longc, meih longc duqv jiex youh longc. Yie mbuo deic-bung wuov loz-hnoi naaic maaih yie mbuo mienh lorqc, yie mbuo ganh nyei cien-ceqv. Yie mbuo deic-bung naaic maaih wuov mbuo Janx-Kaeqv zoux saeng-eix benx nyei, daaih yietc naaic laangz naaic longc mbuo mienh daaih yie naaic. Yie naaic liuz nqa'haav mienh buangv laangh fim daaih mingh diuc Janx-Beiv, ninh hiuv duqv Janx-Beiv naaic borngz cin nyeic oc, diuc Beiv daaih se jienv zorqv wuov ziangh biauv haav nzengc, zorqv nzengc ninh mbuo nyaanh. Nqa'haav ninh da'lov hnyouv mv zingx, mv bun gaux Beiv liuz, nqa'haav Beiv lorz ninh zuqc hngaqv, mv baac Janx-Beiv dangv ga'jauv mv buangh zuqc ninh, mv zuqc hngaqv ninh. Mv baac nqa'haav ninh deix nyaanh meih hiuv duqv hnangv nor, maaih deix nyaanh longc mv duqv. M'deix janx nyaanh maaih deix longc mv duqv, mv duqv, m'deix janx mv gaengh daic, m'deix nyaanh daaih longc mv duqv, mv bei mv hiuv. Ninh caangv daaih longc mv duqv. Dorh mingh longc liuz nor, butv baengc aqv, mbouv mbouv nor zuqc mingh zuoqc nzuonx daaih. Nzunc nqa'haav biaux janx mv dorh nor, guangc mingh biaux butv baengc, mbouv suov zuqc mingh zorqv daaih nyiex jienv mingh. Duqv nyiex taux naaiv deic-bung daaih maiv hiuv, maiv zanc deix jiex seix nzengc maaih fun faav. Guangc guangc mv duqv, longc longc mv duqv, mbuo mauv daaih mv zingx nyei nyaanh hnangv nor. Mbuo hoic mienh maengc caangv daaih oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zornc duqv mbu'ziex longc mbu'ziex. Mbuo ei Tin-Hungh nyei eix, mbuo zornc duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, longc duqv, longc yaac mv dorngc, yaac mv benx hnyouv njien-youh baengh orn nyei longc. Mv baac mv njien-youh baengh orn longc se weic zuqc caangv daaih, mauv daaih, hoic maengc duqv daaih. Hnangv nor mv duqv baengh orn nyei longc. 21, Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih nyei mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se jomc, mienh jomc mienh. Weic zuqc yiem naaiv seix zaangc oc, yiem naaiv seix zaangc mbuo siou ga'naaiv camv gorx, Yesu hiuv gorngv meih siou daaih weic meih ganh, maiv yietc nyungc yaac mv zoux, yaac mv tengx haaix dauh. Yaac gorngv taux naaic, meih kungx dorh meih ganh duqv longx, zornc duqv mbu'ziex benx meih nyei nzengc, haaix nyungc yaac mv nyei, haaix nyungc yaac mv nyei. Wuov Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox ninh, meih gengh benx mienh jomc mienh. Yiem naaiv baamh gen meih butv zoih taux daauh, mv baac yiem tin-dorngh naaic meih gengh jomc haic. Meih gengh hnangv nduov, hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor, njang sin ciliv liemh lui mv maaih zuqc laengh gaengv nyei taux tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Meih maengc aeqv, duqv faaux tin-dorngh nyei, mv baac meih tin-dorngh naaic mv maaih haaix nyungc. Gorngv mbuo mv zingx duqv daaih nyei zingh nyaanh hnangv nor, mbuo pienx daaih. Gorngv mbuo benx diuh lorqc, mv baac mbuo zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc jiu-baang, zoux horpc mienh muoz. Mbuo mienh naaiv yiem seix zaangc naaiv mbuo zuqc mv duqv nangc bun wuov zoux horpc, zoux bun gorx-youz mun hnyouv camv. Gorx-youz mun hnyouv camv naaic, mbuo nyei waac haih taux Tin-Hungh wuov. Mienh daux gaux nyei waac haih gox taux Tin-Hungh, haih muangx haic mbuo nyei, mbuo zoux nyei jauv bun jiu-baang oc. Mbuo horpc zuqc laanh caux laanh, horpc fim dongh eix, laanh hnamv laanh. Maaih haaix nyungc zeiz zuqc zeiz, mv zeiz ziouc mv zeiz. Mbuoqc naaiv gengh gorngv mbuoqc naaiv, mbuoqc wuov gengh gorngv mbuoqc wuov, gorngv horpc nyei. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo bun horpc bun gaux. Mangc gaax, Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang 13 yiemc. Yiem naaiv seix zaangc yie buatc maaih yietc nyungc, gorngv wuov aengx maaih naaiv hienv nyei sic, hiuang-hienv nyei sic. Maaih mienh siou zinh zoih camv taux zungv hoic zuqc ganh. Haih jangx, yie gorngv ndaangc mi'aqv oc. Mbuo baac siou zinh zoih camv yiem biauv fai yiem haaix. Mbuo nyei zinh zoih yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov, mbuo haaix zanc jangx mbuo zinh zoih. Mv baac mbuo yiem, mbuo nyei zinh zoih camv cung yiem mbuo biauv, janx-zaqc oix cienh, janx-zaqc oix cienh, oix bieqc, oix nimc bieqc. Gaeng yaac oix ngaatc mbuo nyei. Mbuo mv deix jiem nyaanh yaac oix jiex nzingx. Gorngv mbuo zoux mv zingx duqv daaih, haih hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc hnyouv. Haaix jangx gorngv nor maaih deix naaic zuqc hoic zuqc mbuo nyei maengc. Maaih deix naaic jangx zuqc yiem sux naaiv maaih dauh mienh zuqc, ninh maaih nyaanh camv nyei, ninh cuotv ga'nyiec mingh zoux ndeic yiem jiex. Ninh maaih dauh janx-ga'lorqv doic, zuoqc nyei, haaix zanc yaac jiex jauv caux ninh bueix, caux ninh bueix naaic nyanc, ninh yaac caux dorh zuoqc. Liuz za'gengh ninh maaih nyaanh, ninh bun duqv janx-ga'lorqv mangc, ninh gorngv naaic longx haic oc. Nqa'haav hmuangv doic fu'jueiv mingh zoux ndeic nzengc mi'aqv. Ninh ganh liuz dauh ong nyei biauv hnangv. Deix janx naaiv zorqv bien buang bieqc daaih zorqv wuov buonc mbuo, wuov jienv meih wuov deix nyaanh nor meih zorqv daaih, meih mv zorqv nor meih daic hnangv aqv. Ninh naaiv haih funx zoux daaih zorqv deix nyaanh bun nzengc. Auv-jueiv ziouc daaih, ninh gorngv zinh nyaanh janx zorqv nzengc mi'aqv, nyiemv oc, meih mv cuotv. Nyaanh cuotv ndatv ndaix faaux lungh mi'aqv oc. Mbuo nyei siou nyaanh camv zungv hoic zuqc mbuo ganh. Mangc gaax, Cong-Mengh Sou 23 zaang da'feix, maiv dungx laauh luic weic lorz zinh zoih, oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih dingh njiec. Faam mengh duqv gaux nyanc dingh aqv, dingh njiec. Yie loc caux Sudan mbuo caux Kaeqv mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv, oix zuqc maaih cong-mengh gaux, mbuo zuqc gong laauh luic mienh. Mbuo zuqc gong kouv nyei, faanh mbuo zornc duqv gaux nyanc liuz, dingh jienv nziaauc. Mv dungx mauv naaiv mauv wuov, oix duqv lungh oix duqv ndau, oix longc koiv oix longc hlaax, haaix nyungc oix zuqc mauv, haaix nyungc mauv, mauv mbu'ziex mv gaux lorqc, mbuo baamh mienh hnyouv naaic. Meih yietc zei duqv camv, meih yietc zei longc camv. Mbuo mv duqv mienh, mv maaih mienh daaih duqv hnangv donx nyanc daaih haiz buangv hnyouv guai yiem, yaac mv zuqc kouv. Se gorngv mbuo mv maaih cong-mengh gaux nor, hoic mbuo ganh nyei buatc maaih deix doic naaic, zoux hietc mong gong nzuonx daaih taux biauv zorqv nyungc soi njiec mbuo jorngx oix mingh zoux nyungc mi'aqv. Yie buatc ninh mbuo maengc naaic za'gengh kouv haic. Mbuo Tin-Hungh mienh maengc yie mv oix bun gorx-youz nor zoux. Faanh mbuo maaih nyanc, hietc mong liuz gaux duqv nyanc nor nzuonx daaih bueix njormh nziaaux, oix mbatc mbiauz mingh mbatc mbiauz, oix mingh buonv orv mingh buonv orv, faaux mbong caux doic nziaaux, gorngv waac orn hnyouv doic, se gauh longx jiex. Gorngv mbuo hnyouv hlo naaic, gengh mv duqv baengh orn lorqc, hnyouv hlo mienh. Mv gunv hnyouv hlo mienh maaih jienv baengc zoux nyei. Da'faanh mv za'gengh bueix morz nor caux biauv ninh mbuo zoux gong, mauv ga'naaiv mienh ndongc naaic kouv oc. Cong-Mengh 23 da'hmz, meih kungx bungx m'zing mangc maiv lamh longc nyei zinh zoih fai? Weic zuqc zinh zoih hnangv liemh zeih hnangv cuotv ndaatv, yaac hnangv domh jangv nor ndaix faaux lungh. Mbuo haiz jiex deix Ging-Sou nyei fai? Ih hnoi yie gorngv Ging-Sou kungx gorngv taux naaiv zinh zoih jauv, hnyouv hlo jauv. Mbuo mauv camv haaix jangx nor liemh zeih ndaix faaux lungh. Mbuo jangx zuqc ih hnyangx zoux ziec liuz, Los Angeles hnangv nor, kungx butv-zoih mienh butv-zoih mbuov, kungx deix maaih mengh dauh longx nyei mienh. Mbuo yaac jangx zuqc wuov zanc Saa^ndom Zingh naaic, Saa^ndom Zingh nor mungv naaic hnangv nor. Saa^ndom Zingh naaic butv-zoih mienh zoux saeng-eix dorngx koiv jiex naaic, ninh mbuo nzangv dingh naaic zoux saeng-eix. Yiem naaic maaih ziex nyungc waaic nyei sic yiem naaic, yiem naaic Saa^ndom. Hnamv daaih mbuo jangx duqv mbuo mingh jiex Las Vegas buatc nyei hnangv. Meih jiex jauv buatc janx naaiv maengx zoi nor seux pim daaih maaih laatc duqv hnyouv. Zoi jiex muangh gaengv daaih bun meih daaih hmuangx meih oix mingh nziaauc nor korv ninh. Dangh mbuo oix nziaauc nor korv ninh. Yie haiz maaih dauh mienh gorngv ninh mingh taux korv daaih zoux mingh zoux daaih zuqc muonz yietc muonz hnangv cietv ndortv cietv baeqv ndorn. Mbuo mangc gaax, hnangv nor mbuo buatc hnangv nor naaiv zuiz oc, zuiz bieqc daaih yiem jienv. Jangx mbuo gorngv zuiz nduov mbuo, zuiz lorz qangx zoux gorn nduov mbuo zoux dorngc sic, zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh mietc. Saa^ndom wuov zanc yaac daaih hnangv naaic, maaih m'sieqv dorn maaic buonv-sin m'jangc hienx m'jangc camv gorx yiem naaic. Nqa'haav Tin-Hungh bun douc buov Saa^ndom Zingh. Ih zanc mbuo mangc Los Angeles naaic daaih lamh deix dongh nor eix leiz, ziec njang nzengc. Maaih ziex dauh butv-zoih mienh gorngv nyaanh cauv yietc norm nor gorngv yietc i buo million nyei biauv, zoux ziec nzengc, maaih deix liemh maiv insurance. Camv gorx, hnangv nor benx zingh yaac hnangv nor, ndui ndui mbuo nyei biauv cuotv ndaatv ndaix faaux lungh mi'aqv, heuc njang liemh mbong njang nzengc, ndiangx njang nzengc, mingh nzengc mi'aqv. Gorngv mbuo, mbuo za'gengh yiem seix zaangc naaiv mbuo zuqc yiem horpc Tin-Hungh oc, gamh nziex Tin-Hungh, zoux nyungc-nyungc weic taaih ninh, bun ninh mbuo duqv njang-laangc, duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz aengx mangc oc. Maaih deix naaic, maaih deix naaic mbuo zuov gorx nyaanh mv cuotv ndaatv naaic, mbuo ganh cuotv ndaatv daaih ndaix bieqc ndau mingh oc. Zeiz saah? Maaih deix mbuo zuov gorx nyaanh camv gorx, ziouc zueiz jienv zuov longc deix nyaanh, zuov gorx za'naaic, nyaanh yaac mv buatc cuotv ndaatv, mbuo ganh cuotv ndaatv ndaix bieqc ndau mingh daaih ziangx yaac mv dorh haaix nyungc mingh, guangc jienv haaix nyungc guangc nzengc naaiv baamh gen. Naaiv benx yietc nyungc hnyangx-hienv nyei sic bun mbuo oc. Mbuo mangc Yaakopv da'hmz zaang da'faam yiemc, Meih mbuo nyei jiem nyaanh jiex nzingx mi'aqv. Naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing meih mbuo dorngc. Nzingx yaac oix hnangv douz nor buov nzengc meih mbuo nyei sin. Yiem naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi meih mbuo kungx siou jienv zinh zoih hnangv. Mbuo mangc a'jang mbuo gorngv taux, yie gorngv taux jang, yie gorngv deix ndaangc gorngv taux wuov dauh, wuov dauh janx wuov. Meih zorqv deix nyaanh daaih, meih pienx daaih mauv, daaih mauv meih nyei maengc, caangv meih nyaanh daaih, zuov daaih yietc liuz siou jienv longc, mv longc hietv jienv naaic, guangc mv duqv mingh haaix daaih nyiex jienv mingh. Siou zinh zoih camv cuotv naaiv baamh gen hoic zuqc ganh maengc, ziex maaih ziex nyungc haih hoic mbuo. Hnangv nor yie oix, yie ganh mv butv zoih, yie oix gorngv mbuox mbuo butv zoih mv baac mbuo butv duqv horpc longx nyei lorqc. Baac mbuo butv duqv horpc, mbuo zoux duqv horpc. Oix zuqc nyaanh daaih jauv naaic ninh daaih duqv horpc nyei. Nyaanh daaih jauv naaic yiem nziaamv daaih fai yiem haaix daaih nor, hnangv nor hoic zuqc mbuo, hoic mienh maengc fai pienx mienh nyei gong-zinh. Dangh mbuo naaiv gorngv taux gong-zinh nyei jauv naaiv. Yie zuqc gorngv siepv deix ih hnoi maaih ziex nyungc nyei oc. Dorng aqv oc, dorng aqv mienh muoz. Yaagorpc da'5 zaang da'4 yiemc, meih mbuo maiv koi gong-zinh bun tengx meih mbuo zoux ndeic nyei mienh. Naaiv deix gong-zinh heuc jienv gox meih mbuo muangx gaax, tengx meih mbuo zoux ndeic, siou gaeng-zuangx nyei mienh nyei qiex faaux taux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei m'normh. Setv mueiz oix mingh taux naaiv oc, gorngv taux mbuo yiem seix zaangc mbuo cingv mienh zoux gong naaic, mienh naaiv cietv kouv bietv daic gengh mangc jienv tengx mbuo bietv nyanc bietv hopv, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei bietv gaux nyanc hnangv. Mv baac mbuo cingv ninh mbuo zungv maaih camv gorx ndui-ndui nyei, mv baac mbuo corc mv koi. Yie mbuo deic-bung maaih deix mienh zoux gau gong gengh mv duqv gong-zinh nyiemv jienv nzuonx. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung dongh nyungc aqv, dongh Tin-Hungh njaaux taux, Tin-Hungh donv taux dongh nyungc mienh, dongh nyungc butv zoih mienh. Mbuo mv duqv hoqc nyungc butv zoih mienh. Mbuo hoqc baengh nyei. Mbuo longc mienh nyei qaqv mbu'ziex mbuo cingv mbuo wuov. Gorngv mbuo maaih, bun gauh camv deix ninh zungv gauh longx, ninh zungv oix buang waac mbuo. Mv baac mbuo aengx pienx ninh zoux yietc hnoi hnoi gong, mbuo aengx pienx mv bun ninh, mv deix zoux gong nyei mienh nyei qiex heuc jienv gox taux Ziouv Tin-Hungh wuov. Aa yaac dongh meih bietv meih, dongh meih nzepv cuotv daaih meih mv bun ninh wuov deix naaic mv zeiz meih nyei nyaanh, naaic ninh mbuo bietv mi'aqv. Siou jienv deix nyaanh yaac jiex nzingx. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou nyei waac gengh zien haic, mienh muoz-doic. Mbuo mangc yie naaiv Ye^le^mi Sou da'17 zaang 11 yiemc, maaih waac hnangv naaiv gorngv oc, Meih mbuo zoux maiv baengh fim duqv zinh zoih se hnangv norqc jieh dorh maiv zeiz ganh buoc nyei jaux zunx nyei dorn daaih zunv. Ndau pienx deix, ndau pienx deix oc, pienx deix dauh pienx, gong-mienh meih pienx dauh pienx dauh, siou daaih zunv, hnangv siou zunv norqc jieh dorn, mv zeiz mbuo ganh buoc daaih nyei maa siou zunv daaih. Mangc gaax nqa'haav ninh gorngv, taux zong ninh nyei ziangh hoc zinh zoih ziouc leih nqoi ninh. Setv mueiz nyei ziangh hoc ninh bun cing ninh benx hngongx nyei mienh. Loz-hnoi yie haiz maaih joux waac, Janx-Kaeqv waac, yie gorngv benx mienh waac daaih. Ninh gorngv mbuo mienh naaiv yiem seix zaangc naaiv, gorngv mbuo benx duqv horpc naaiv yietc liuz benx. Yietc liuz benx, gunv zoux gunv camv jienv mingh, benx daaih horpc nyei. Gorngv mbuo benx mv horpc naaiv, hnangv nor. Mienh naaiv benx buo nzunc, jomc buo nzunc, mv baac maiv gaengh gox naaiv. Saan qongh saan fux buoz-dauh lauv, benx buo nzunc, jomc buo nzunc, mv gaengh taux mbuo gox. Ninh jomc mi'aqv. Weic zuqc mv zeiz zinh nyaanh nzengc mi'aqv, ziangx mi'aqv. Haaix jangx nor, haaix jangx mbuo gorngv LA ndiev nor, zoux ziec nzengc, ziangx mi'aqv, njiec mba'zangv. Maaih weic zuqc mv deix zinh nyaanh naaic ninh daaih mv horpc. Hnangv naaic yie gorngv mbuox mienh muoz-doic wuov, Ging-Sou ih hnoi yie gorngv deix mbuo naaiv, gorngv taux mbuo taux mienh muoz-doic, yie mv zeiz gorngv haangh gorngv mbuox mbuo mv duqv benx mv zeiz oc. Mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc. Yie gorngv naaiv se mbuo benx, benx duqv horpc Tin-Hungh ceix fuqv. Camv jienv mingh, camv jienv mingh, gunv zoux gunv camv. Yietc nzunc siou deix, Ging-Sou gorngv mv duqv douh hec duqv nyaanh. Mv baac se gorngv meih yietc nzunc siou deix, nzunc siou deix nor, Tin-Hungh meih butv zoih. Gorngv hnangv nor butv zoih nor, Tin-Hungh ceix fuqv. Dongh nyei mienh mv baac hnangv mbuo gorngv nor, zoux mv zingx duqv nor, haih hoic zuqc mbuo nyei. Yie mv butv zoih dangh mbuo, mbuo bieqc hnyouv dorngc yaac waac ninh jomc daaih ninh guaih gorngv, guaih nzorx daaih gorngv, mv baac weic zuqc ih hnoi an jienv naaiv, janx yaac hiuv jienv, mienh yaac hiuv jienv, dauh mangc janx yaac mangc, mangc mienh yaac mangc. Hnangv nor hec deix bun mbuo oc. Yie naaiv lamh taux ziangh hoc yie gorngv yie nduov, ih hnoi mbuo aengx maaih ganh nyungc, maaih ganh nyungc naaiv nduov, yie dingh njiec aqv. Mbuo naaiv gorngv mbuo taux mienh muoz-doic nduov mbuo benx yaac zuqc benx duqv horpc nyei. Mbuo ginv benx, ginv hnangv nor benx, ginv zoux gong, ginv zoux guon, ginv zoux saeng-eix. Zoux gong zoux saeng-eix naaic mv dorngc. Mv baac hnangv gorngv nor, pienx, mingh pienx mienh nyei, mbuo maaih ปัญหา nyei. Daix mienh, zorqv mienh hoic mienh maengc, longc mienh nyaanh. Yie gorngv yie mv daaih lov nyei maengc, yie yaac hngongx nyei, yie mv daaih lov nor, hnangv gorngv norm biauv nyaanh ndui buangv nzengc, yie daix liuz meih, yie duqv meih deix nyaanh. Mv duqv hnamv, yie mv goiv zoux naaic nyei maengc, yie mbenc zuangx deix jauv naaic. Mienh daix ninh mbuo zungv corc korv-lienh ninh oc. Mbuo gorngv mbuo aengx ganh njiec buoz mingh daix ninh longc nyaanh, gengh gong-daqv, gengh pien aqv. Mbuo muoz-doic, loz-hnoi maaih camv, ih zanc mbuo yaac hnamv daaih mbuo mienh mv yiem mbu'ndongx qangx mv maaih, mbuo janx hnamv duqv maaih, hnamv daaih mbuo zungv hiuv maaih deix zungv maaih nyei lorqc. Hnangv nor mbuo zungv buatc jiex mbuo haiz jiex. Hnangv nor nduov ih hnoi Ging-Sou, nduov mbuo naaiv hnangv gorngv nzengc dangh kaeqv ziux deix PowerPoint laaix mbuo mangc haaix nor mbuo dingh mbuo naaiv nor mbuo daux gaux oc. Hnangv jiex tin-dorngh jiex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie gorngv taux deix nduov hnangv oix kuinx taux deix butv-zoih mbuov nyei mienh, bun ninh mbuo hnamv taux yie naaiv seix zaangc, yie mbuo maaih leiz zornc zinh zornc nyaanh, maaih leiz zoux saeng-eix, maaih leiz zoux gong bieiv nyanc bieiv hopv, maaih leiz benx. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux mv dauh mv nyungc butv-zoih mienh, ninh benx daaih nyungc-nyungc ninh siou jienv weic ninh ganh, nyungc-nyungc ninh zoux nyei jauv ziex dauh nyei fin-saeng mangc, ninh mbuo ziex kang nyei gorngv njiec taux naaiv, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor benx. Gorngv yie mbuo zoux gong zoux saeng-eix benx daaih se Ziouv ceix fuqv oc. Mv baac yie mbuo ganh nyungc benx se benx daaih hoic zuqc yie mbuo ganh. Yie mbuo maaih nyaanh camv siou yiem biauv, maaih ziex nyungc la'nyauv sic, maaih deix janx-zaqc oix bieqc daaih caangv, maaih deix zungv bieqc daaih mv hoic maengc mv baac zorqv nyaanh, maaih deix zungv liemh maengc hoic. Hnangv naaiv gorngv taux njaaux taux yie mbuo yiem seix zaangc zuqc yiem horpc nyei. Yie mbuo zoux gong, yie mbuo yaac zuqc fu-sux Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Gorngv Seix Zaangc Sou, Gorngv Seix Zaangc Sou 18 yiemc gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo nanv jienv nyungc mv baac mv duqv bungx guangc nyungc. Gorngv cong-mengh nyei mienh zuqc haih biaux ndutv deix jauv. Mv gunv yie mbuo zuqc bietv zuqc nyanc, yietc hnoi zoux 8 mong nzuonx daaih yie mbuo lorz qangx fu-sux Tin-Hungh, mv duqv guangc yietc nyungc, i nyungc zuqc zoux jienv mingh. Hnangv naaiv yie mbuo ziouc liemh baamh gen, liemh tin-dorngh buonc duqv, weic mbuo jiu-baang mienh muoz-doic lomh nzoih yaac bieqc hnyouv taux deix jauv liuz, weic mbuo hoqc hiuv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi daaih mienh muangx nyei mienh yietc zungv juangc jienv duqv muangx deix Ging-Sou. Yie ganh se gorngv mv mengh ndongc haaix mv baac cuotv jienv bun ninh mbuo ganh mangc, gorqv-mienh ganh bieqc hnyouv tengx ninh mbuo, gorqv-mienh ganh tengx gorqv-mienh maengc. Yie mv zeiz haih mangc daaih tengx meih fai muangx daaih tengx meih. Meih yaac mv zeiz haih mangc fai muangx daaih tengx yie. Gorqv-mienh muangx, gorqv-mienh longc, gorqv-mienh ganh dorh mingh longc, haih longc yaac haiz jiex. Bun jiu-baang bieqc hnyouv. Laengz zingh oc. Tov ih hnoi Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv zueiz njiec mienh duqv muangx haiz deix Ging-Sou. Laengz zingh mbuo longc baac ziangh hoc naaiv daux gaux tengx Ziouv nyei mbuox. Aamen.